Bonswar e byenveni pour swiv nou bilten pour sa Sanmdi le 5 Me 2018. Dan bilten tanto, Komite pour VIH, SIDA e Drwa Lasante Reprodiktiv dan Lasanble Nasyonal i fer son premye vizit kot prizon Montagne Posée. Bann zofisye servis tenny dife ek sovtaz i fer en lamars e demonstrasyon dan lavil pour komemor zot lazournen. Parti lopozisyon prensipal Madagaskar pe demann gouvernman pour demisyonnen apre ki Lakour Siprenm in zize ki en nouvo lalwa elektoral i kont konstitisyon e Hawaii in annan tranblemanter swivan leripsyon volkan Kilauea. Bann detay sa bilten aprezan. Komite Lasanble Nasyonal pour VIH, SIDA e Drwa Lasante Reprodiktiv in fer en premye vizit kot prizon Montagne Posée. Bann manm sa komite in kapab demann kestyon bann prizonnyen ek travayer prizon e zot in osi vizit plizyer kaso e klinik kot sa prizon. Bann manm Lasanble Nasyonal ki form par sa komite ti ariv kot prizon ver 9h30 bomaten yer. Komite Lasanble Nasyonal pour HIV, SIDA e Drwa Lasante Reprodiktiv i koz lo lapar bann group pli vilnerab dan lasosyete lo bann size lasante reprodiktiv e drwa lasante. Sa premye vizit ki zot in fer i annan pour bi rod plis lenformasyon avek bann prizonnyen zot menm lo servis lasante ki annan prizon e konsern ki zot annan. Petet i annan dimoun ki defavorize, akse ek tretman petet dan en lot fason. Apre i annan sa ki nou apel bann stigmatizan, petet ki nou war ki mannyer nou kapab elimin sa bann baryer pour fer sir ki tou dimoun dan son drwa, konman son drwa imen, i pe viv li dan en fason kot i war pour dir, menm si mon pe viv avek serten maladi, mon kapab viv mon lavi free and fair, san okenn lezot baryer ki pou anpes li devlope ouswa bouz pli devan. Nou pe travay pour redwir lakantite ka HIV AIDS ki dan pei. E nou konnen pour dir nou pa les prizonnyen deryer, nou pe regarde osi bann aktivite ki deroule dan prizon, pour nou kapab regarde ki mannyer nou kapab osi, atraver nou vizit, redwir bann ka HIV AIDS dan prizon. E nou bann lenformasyon ki nou ranmase, nou war ki mannyer nou kapab travay ansanm avek bann parey lazans prizon e met devan gouvernman bann keksoz ki ganny adrese pour nou kapab war en solisyon. E nou pa kit sa bann inmates deryer. Sa komite ti rankontre group prizonnyen madanm avan. Ti annan kat prizonnyen madanm ki ti pe partisipe dan sa enn group. Eski i annan piki ki ganny servi? Non, napa ditou. Kot zot, dan zot? Non, napa. Dapre sa komite, ti napa gran problenm kot bann madanm, apard konsern ki sa bann prizonnyen i annan, si i arive ki de prizonnyen i lager e bles kanmarad, risk ki annan pour zot ganny enfekte. Sa komite ti apre rankontre avek 40 prizonnyen msye. Sa komite in dir ki konsern pli aparan i ki prizonnyen pa ganny ase lenformasyon lo HIV SIDA. Dan en konferans lapres apre sa vizit, Vis Chairman Komite pour HIV SIDA e Drwa Lasante Reprodiktiv, Msye John Hoareau, in dir ki sa vizit i enn ki pou ed zot konpran pli byen sitiasyon kot prizon. Anfen, i annan serten keksoz ki mon pou et fran ek ou, i ankor en tabou pour Sesel. Avek lavansman lo bann protokol ki nou pe sinyen, i fer ki nou pou bezwen at some point in time diskite sa bann keksoz. Par egzanp, kondom, i enn. Ler nou al dan bann forum enternasyonal parey SADC PF, i bann keksoz ki ganny diskite, ki pe arive dan bann lezot pei, me selman mon pa konnen si nou Sesel a sa moman nou'n pare pour sa bann kalite keksoz, oubyen si ki pwennvi piblik lo la, e ki pwennvi bann lezot manm parlman lo la. Komite pour HIV SIDA e Drwa Lasante Reprodiktiv in dir ki pli tar zot pou rankontre konman en komite pour diskit lo merit e ki mannyer pour anmenn okenn konsern ki zot in war devan Lasanble Nasyonal. Lotorite prizon i dir ki nouvo progranm reabilitasyon dan prizon pe mars byen malgre bann lensidan ki'n annan resaman. Nou pou annan plis detay lo la dan en reportaz ver lafen bilten. In annan en aktivite en pe spesyal dan lavil bomaten, sa ti en lamars e demonstrasyon par bann zofisye servis tenny dife ek sovtaz. En aktivite a lokazyon Lazournen Enternasyonal bann zofisye servis tenny dife ek sovtaz ki selebre le 4 Me. Servis tenny dife ek sovtaz i premye kontak ki en dimoun i mazinen letan i annan en dife, e bann zofisye i toultan la pour asiste zot. Me ozordi, lazournen in en pe diferan pour sa bann zofisye servis tenny dife ek sovtaz. Zot ti pe partisip dan en lamars ki en konbinasyon lekip servis tenny dife ek sovtaz Nouvo Port ek lekip ki stasyonnen kot erport. Sa lamars ki ti osi konpri de masin tenny dife, ti konmans kot stasyon servis tenny dife ek sovtaz semen Latanier, pas Laveni Lendepandans e al fini obor Stad Popiler, kot bann zofisye ti fer demonstrasyon avek bann lekipman ki zot servi pour tenny dife. Byensir, sa pti zes in atir latansyon bann ki ti pe pase. Ozordi, Sanmdi, en zour kot nou deside fer lamars, montre piblik pour dir nou egziste, nou pa zis tenny dife, me nou osi antre dan bann diferan aktivite. Parey sa lamars ki nou'n fer pour demontre ki nou linite ant Fire Service Newport e Fire Service Airport, ki mannyer nou kapab travay ansanm e met en keksoz ansanm an mars. Pour selebre sa lazournen Fireman e osi pour montre pour dir ki nou annan en travay ki nou fer ansanm, menm ki i pa tro dan lizye piblik. E par egzanp, ki si ler zot bezwen nou lasistans, nou donn zot, e osi parey si nou bezwen zot, ler pou ariv en lensidan avyon, nou pou bezwen zot, e zot konman en primary agency ki pou asiste nou, sa ve dir nou pou bezwen travay ansanm. E sa i montre osi sa defile ki nou'n fer devan la, kot Nouvobanq, ki montre pour dir nou bann sistenm i annan compatibility, e osi konman fireman nou konpran louvraz kanmarad. Apre sa lamars, bann zofisye servis tenny dife ek sovtaz ti zwenn dan en rankont kot Klib Exile pour en pti lazournen detant ek sportif. Senkyenm edisyon konpetisyon Web Cup in konmanse ozordi midi. Sa i en konpetisyon organize par bann lakonpannyen ki fourni servis internet, kot bann partisipan i kree en sit web baze lo en tenm. Sa lannen, sa sel de group ki'n anrezistre i sipoze kree en sit web lo tenm zonbi. Latmosfer dan lasal Care House en pe letan avan senkyenm edisyon Web Cup i konmanse. La bann partisipan ti fer sir tou i pare e zot laptop pe mars byen. Menm si i fer 8 an depi ki sa konpetisyon ti lanse an 2010, i fer selman 5 an ki Sesel i partisip ladan. Sa lannen i annan zis de lekip ki pe partisipe. Sa se Active ek Pixels. Kaptenn sa de lekip pa nouvo dan sa konpetisyon. Bon, mon war li en bon linisyativ ki parey VCS i bring forward every year. It's something ki promot en bon pe ICT dan pei. Because of these kind of events, we can improve our knowledge because it's limited of time and they have more pressure. Apard ki Sesel, i annan set lezot pei ki pe partisipe. Sa i pei fondater sa konpetisyon, La Réunion. I osi annan Maurice, Madagascar, Rodrigues, Mayotte, Comores ek Burkina Faso. Egzakteman midi, bann partisipan ti finalman konn tenm ki zot sit web pou lo la, e sa i zonbi. Zot bezwen fer en platform pour zot fer komers, akoz tou enfrastriktir pei in tonm dan delo, napa labank, napa sistenm komers. So, prezan sa bann dimoun ki'n survive sa bann zombie attacks, i annan son peser, farmers and all that, ou bezwen viv. E sa website ki zot bezwen create, i en kalite portal, kot zot pou kapab trade zot bann product lo la, vann zot pwason, vann diferan keksoz. Be pou napa larzan, akoz napa labank. So, pou annan en sistenm kot ou bezwen barter, which sa ve dir trade zot bann produce pour zot kapab survive e build en lot sosyete. Apre ki tenm ti'n ofisyelman lanse, deswit bann partisipan ti konmans organiz louvraz. Zot annan selman 24 erdtan pour fini zot sit web avan ki konpetisyon i fermen demen midi. Lo kote lekip Active, avek zot de nouvo manm, Delroy ki'n deza partisip dan sa konpetisyon, i dir ki zot pe al travay lo zot plan dapre sa tenm ki zot in gannyen. Pour sa tenm, mon war li vreman enteresan. Nou strategy pour travay is, parey la nou pral fer nou plan. And then sakenn i ganny son bout pour li fer. And then pli tar taler nou anmenn li ansanm, nou compare notes. E lo kote manm lekip Pixel, Tarindu i dir ki konpare avek lannen pase, sa lannen zot annan plis konfyans, vi ki zot konnen ki mannyer sa konpetisyon i ale. Last time, we have no idea about the event and how it going, and this time we have some sense about that. That's why I said it's very challenging one. We have no idea about the zombies and those kind of things. Then we have to search and study. It's pretty interesting, yeah. Lekip ki sorti venker pou ganny sans partisip dan gran final sa konpetisyon ki pou fer lafen sa lannen, me i pa ankor konfirmen kote. Nou retourn isi, parey mon ti'n endike pli boner, Sirentandan par enterim prizon, Raymond St Ange, in dir ki ziska prezan progranm reabilitasyon koni konman Proze Phoenix pe mars byen dan prizon, malgre bann lensidan ki'n annan laba resaman. Msye St Ange in osi dir ki lotorite prizon pe travay pour sey rektifye bann problenm sekirite kot prizon. En lot lazournen travay kot lakonpannyen Land Marine. Sa ki enteresan, i bann travayer ki dan lenz rouz, pa bann anplwaye, me plito bann prizonnyen. Sa i enn bann konponan anba proze reabilitasyon kot prizon. I fer apepre 5 mwan ki nouvo progranm reabilitasyon koni konman Proze Phoenix in konmanse kot prizon pour ranplas progranm ki ti la avan. Anba Proze Phoenix, prizonnyen kapab asiste bann laklas edikasyonnel e menm fer legzanmen tel parey ki IGCSE e travay dan prizon ou menm an deor, tel ki lo zil Coëtivy, kot STC e kot Land Marine. Malgre bann lensidan resan kot prizon, Sirentandan par enterim prizon Raymond St Ange i reste pozitif ki sa proze reabilitasyon pou enn ki pou dire. I annan bokou kondanen ki anvi partisipe dan sa progranm. Avan sa, pour en serten letan, bann kondanen ti pe asize anndan. Nou konn defayans ki nou ti annan. Me kanmenm sa, nou war li enportan ki nou konmans sa. E nou war ki distans nou arive, azistaz pou bezwen annan, ki nou pe fer li toulezour. Bon, mon konvenki ki nou pou kapab fer li. Kot Land Marine, direkter sa lakonpannyen, Hugues Adam, i dir ki i pou war bon rezilta avek bann prizonnyen ki travay laba. La parey la nou annan 18 ki zot reste dan en landrwa pre. Zot pa retournen prizon. Akoz nou santi ki sa disiplin ki nou, nou respekte, e nou vreman strik. Nou tret zot byen, me zot konn tre byen osi ki si zot deborde, zot fer keksoz ki mal. Par egzanp, ler nou fer regular test avek zot, si nou dekouver ki zot teste pozitif, otomatikman zot retourn Montagne Posée. E sa in mars ase byen ziska prezan. E nou'n prodwi, mon kapab dir, akoz nou menm, nou'n anploy kekfwa en dizenn, me pour lemoman, nou annan set zot ki vreman pe okip bann pos, par egzanp, nou annan supervisor, nou annan ki pe operate nou bann gro masin, forklift, e bann ki deza la osi, dan sa 18, nou annan plizyer ki nou'n train zot dan bann gran field, operate bann gro masin, en pe lo kote la, dan carpentry workshop, kot nou fer bann palet, ensidswit. I annan menm en garson ki dan accounts, i fer byen. E pour lemoman, menm zot dimoun ti en pe konserne, letan zot pou vin dan por, me nou pa'n ganny sa problenm. Jamie i en kondannen ki lo sa progranm. I pe asiste laklas edikasyonnel e menm travay kot prizon. Progranm pe al ase byen, enteresan. Bokou loportinite. Apre ki nou'n ganny koze avek nou sirentandan, mon krwar zot pe fer ase bon keksoz. Andy, ki pa oule montre son figir, i en lot prizonnyen lo sa progranm. Mwan, mon partisip dan tou sa ki annan mon ker. As long ki mon pe ganny en keksoz an reveni, i ava refer mwan konmsi ki ler mon sorti dan sa landrwa, mon konnen ki mon ganny sans partisip dan en landrwa ki pou kapab remet mwan an ord, konmsi ki ler mon sorti dan lasosyete, mon ava revin en lot. Kot STC osi, i annan prizonnyen ki pe travay. Depite Sef Egzekitif sa lakonpannyen, Madanm Marie-France Hanson, i dir, menm avek en rekord kriminel, loportinite travay i la, apre ki bann prizonnyen in konplet zot santans. Nou annan en prizonnyen ki nou'n deza pran, i dan lanplwa avek nou depi lannen pase, in fini son probasyon, e i pe konport li byen. Si par egzanp letan santans sa bann prizonnyen i fini, zot vin kot nou, nou kapab konsidere, parey mon'n dir, si nou annan vacancy, e osi zot pou pas sirtou en prosedir ki en normal, en dimoun normal dan lasosyete ki nou recruit. Bann prizonnyen i parey nenport ki, zot imen zot osi tou. Zot konportman i parey nenport ki travayer. E nou pa ganny bokou problenm avek zot as such. E an realite, li menm parey lezot travayer ki dan lanplwa avek nou. E vwala, si zanmen i annan en problenm, nou, sirtou laliny, nou kapab dir sa, nou kriy zot, nou koz avek zot. E si nou al dan en pe tro lwen, la nou enform lotorite prizon, ki swa bann prizonnyen ganny retire, ganny ranplase. Me selman, nou pa ganny sa bann problenm, sa problenm parey. Proze Phoenix i osi annan en konponan probasyon. Bann kondannen ki reste zot en an ou mwens lo zot santans, depandan lo zot konportman, pou kapab fini sa santans dan zot lakour anba serten kondisyon. Msye St Ange i dir ki sa pou konmanse byento. I enportan fer resorti ki si en prizonnyen i mal konport li, i pou ganny tire dan sa progranm. Deryer mwan, i baro kot bann prizonnyen i antre pou vin isi dan prizon. Serten i pou en pe letan, me serten i pou lavi. E zisteman, enn bann konsern isi dan prizon Montagne Posée i sa size sekirite dan prizon. Sa size sekirite dan prizon in mont plizyer fwa dan laktyalite tou dernyerman e in menm topik prensipal progranm News Extra ki ti pase yer swar. Sirentandan par enterim prizon, Raymond St Ange, i dir ki parey nenport ki prizon, pa zis Sesel, i annan risk pour en lensidan arive toulezour. Par kont, in admet ki i annan defayans o size sekirite kot prizon Montagne Posée. In azoute ki prizon pe travay ansanm ek lorganizasyon UNODC pour ogmant lakantite gard sekirite e kalite formasyon ki zot gannyen. Inmate safety i nimero enn, e pa zis inmate safety, inmate travayer osi ki travay isi. Toulezour ler nou pe fer patrol, i annan lensidan ki arive preske toulezour, bann lensidan ase serye, lensidan ki pa tro serye, be lensidan kanmenm. Nou, avek nou counsellors, nou welfare, nou ganny lenformasyon, nou kriy kondannen, nou fer zot fer meeting avek nou welfare, mwan menm, mwan, avek mon vin war zot. Anmezir ki nou pe avanse, nou pe recruit nouvo dimoun, nou annan nouvo wardens ki pe vin dan sistenm, sa sitiasyon sekirite pou improve. Lensidan petet ki arive dan prizon, eski i annan en prosedir ki fanmir i ganny enformen, i annan en prosedir ki pas atraver? Wi, byensir, ler lensidan i arive, annou mazinen nou pe travay avek bann adilt isi. Sakenn i annan son santans avek nou. Pa neseserman, petet fanmir pa pou kontan sa, pa neseserman ki nou kontak fanmir deswit. Ler lensidan i ariv sitan vit koumsa. E mon ava dir ou, i annan defwa ki sa kondannen pa anvi nou kontakte fanmir. Akoz napa sa kontak byen, byen. Byen, be, mwan, nou sey nou mye pour ler lensidan i arive. Apre, keksoz i ganny stabilized, ki nou, si sa kondannen i anvi, nou, wi, nou kontakte fanmir. In osi rekonnet bezwen pour en masin tel ki parey en metal detector pour detekte bann keksoz ilegal ki antre dan prizon. An se moman, prizon i annan 424 kondannen. Ladan 18 pe fini zot santans lafen Me e 72 i lo rimann. Avek lakantite dimoun ki dan prizon, en progranm reabilitasyon i neseser pour bann ki sorti prizon pa refer en lofans ankor. Pour lasosyete, i pli enportan ankor ki en prizonnyen i kapab refer son lavi, akoz a sak fwa ki en dimoun i antre dan prizon, sa i vedir en manm fanmir an mwens e en travayer an mwens dan lasosyete. Bilten i terminen, mersi pour latansyon e bonswar.